Ah, tsellek waqila aussi, ha? Donc, laxaṭer ukli, wid d-yettferrijen lweqt-agi, qrib nezg-d ifki taɣaṭ. Wala, cukkeɣ ṣafi ẓer, ur cfiɣ ara ma siwaɣ xaṭi di lḥayat-iw. Mi tikkelt-agi, donc, la santé, iṣeḥḥa, tezmert, kra n win d-yettwalin nnuba-agi, u daɣen yezhu yid-neɣ. Donc, santé, ur tesker de toute façon. Voilà, bṣaḥtek. Lḥemdulillah. Ad nesxelṭ akk iɛuban, akk d iniɣman. Ad nesxelṭ akk d iniɣman. Ruḥ ad tesxelṭ akk d ifessasen. Axxam-inu, ad sellmeɣ ɣef imawlan-iw. Isem-im a Tiziri? Teqqareḍ neɣ mazal? Teqqareḍ, acḥal teqqareḍ? Tariya, tpasiḍ Farida. Isem-is baba-m? Isem-is? Ur ttḥekki ara, ur ttḥekki ara. Isem-is? Ini-d isem-is. Voilà. Isem-is yemma-m? Tesɛiḍ aytma-m neɣ xaṭi? Tesɛiḍ aytma-m imecṭaḥ? Ha? Isem-isen? Tiziri. Txedmeḍ-iyi la grève. Ẓenna xaṭi, ad d-iniɣ tout de suite, mačči akken kafeɣ deg uẓu. Ya. Ini-asen bye bye, akk wid yettwalin. Ini-asen ḥemmleɣ-k. Ḥekker, ḥekker din. Ini-asen ḥemmleɣ-k. Ṣaḥit. Dut la suite, le reportage. Axir Ɛisa. Ça va? Axir ɛlikum. Axir ɛlikum. Axir ɛlikum. Axir ɛlikum. Axir ɛlikum. Isem-is teḥdayin-agi, ssnent-tent? Tiqcicin-agi ssnent-tent? Isem-isent? D nutni, anda tiqcicin. Yelli. Axir ɛlikum yelli. Menhu-tt tiyi, menhu-tt? Muḥend Baca, yelli. Zik-nni d ayen nesɣamay tajmaɛt. Ha? D ayen, atan din nesɣamay tajmaɛt. Ɣur diri. Qqaren-as tasraḥt. Tasraḥt, d ayen tajmaɛt. rrṣaṣ. Akka, akka i d tamurt n Lezzayer. Wissen wi tt-inɛan fell-as. Muḥal, muḥal ad tekker. S lexdeɛ i s-bnan lsas, s lexdeɛ i s-bnan lsas, s lexdeɛ i s-bnan lsas. Ouais, azul fell-awen la jeunesse. Amek tettili? Azul fell-ak, lɛeslama-inek. Ça va? Labas, Allah. Oui, la jeunesse, Tiwal, Tiwal. Tiwal, Tiwal. Ayɣer s-qqaren Tiwal? Ayɣer s-qqaren Tiwal? La ma ɛelmeɣ nekk, tiwayin. Tiwal, la ma ɛelmeɣ. Tiwal. Tiwal. Nni teqqar belli nekni les origines de l'autre côté Tamuqara, donc qqaren-as Tiwula ɣer din. Qqaren-as Tiwal din parce que llant xilla n tliwa, qqaren-as Tiwal. Tiliwa, donc le pluriel. Acu tesɛam akk lerbayeḥ dagi? Acu? Lerbayeḥ tesɛam? Lerbayeḥ lxir. Ah, lxir. Lxirat. Nesɛa azemmur, nesɛa tazart, nesɛa wid i izerrɛen nneɛma. Acu akka txedmeḍ dagi? Anida, anida ara waliɣ ṣṣifa-s? Aya dayen, dayen, ay sayuli. Amek tleggwem ay aɣnay? Nlegga s ikebci nlegga. Nlegga s ikebci, mbeɛd ad d-ɣlin ɣer lqaɛa, mbeɛd ad d-nelqeḍ. Ad d-nelqeḍ s waps. Sani, sani, muqleɣ, ay as-iwatan. Sɛelliq xas bac ad iṭmer. D taḥeyyunt, wa d aberkan, wa d taɛemriwt, neqqel-d ɣer da. Wa qqaren-as tazeggaɣt, ma d taɛerḥant cwiṭ, wa daɣen d tabelkuṭ, wayeḍ abgayti, s-qqaren. D taqecwalt n lexrif. Wa d taqecwalt n lexrif. Mbeɛd, yella yiwen ṣṣenf qqaren-as lɣeddani, atan ur t-nesɛi ara dagi tura, qquren akk msakit. Abzur, azegzaw, yakk llan. Première choix neqqar-as taɛemrit. Tagi neqqar-as taɛewlawit, ittusma d tin i tetten lɛibad kul yas, ta yeccaǧawen-tt. Ma d tatiṭuḥt-ayi neqqar-as taxerbuct. Yani nbeddel-d isem-it ar ifelfel, ṭumaṭic, ar tetti-tt lmal, tiṭuḥt-ayi. Tlata lkalitat i yellan. Amextaf, qqaren-as akk. Ikebci. Qqaren-as ikebci. Iswal. Lɛica. Tɛebbiḍ kima kum lḥaǧa min ismaɛ zik. Qqaren-as aswal. Ccarek lexla. Tɛebbiḍ lɛica. Xir Rebbi. Ay, d tabarda. Umerkub ḥaca. Way d lmaɛun s wacu ikerrzen zik. Iye. Lkafi hina. Yeqqar-as tiniqalin. Way neqqar-as lkaf, way. Ha? Neqqar-as lkaf. Nettɛebbi-d fell-as iqeččun n yirden, temẓin n uɣyul ḥaca min ssmaḥ. Ar ɣur-s i ttɛelliqen iqeččun. Voilà. Ttaṭṭafen s lxiṭ f ddwarin. Ah ouais. Donc, laxaṭer belli wid d-yettferrijen lweqt-agi, qqaren zeg ifki taɣaṭ. Wala cukkeɣ ṣafi ẓer, ur cfiɣ ara ma siwa xaṭi di lḥayat-iw. Mi tikkelt-agi, d ana, donc, la santé, iṣeḥḥa, tezmert, kra n win d-yettwalin nnuba-agi, u daɣen yezhu yid-neɣ. Donc, santé, ur teskar ara de toute façon. Bṣeḥḥtek. Ad nesxeḍ akk iɛuban, akk d iniɣman. Lukan ad nesxeḍ akk d iniɣman. Ruḥ ad tesxelḍ akk d ifessasen, ha? Meqqran, neswa-d tazart yiɣen. Iniɣman am wigi, wacu ad d-tafeḍ, wacu kan ad d-tafeḍ akk? Ḥekkun-d fell-asen zik-nni. Ḥekkun-d fell-asen zik-nni, qqaren-ak iniɣman, agi meqqren, annect deg kfa, ibaten deg ufaten deg i taddart-agi n Siwan. Tiwal. Tiwal, Tiwal, Bni Maɛuc. Voilà. Donc, sɛan le goût énergique. Donc, rnu cwiṭ, tura ẓẓafen. Ayɣer akka bac ad nesɛu beaucoup d'énergie, les meilleures images, dagi nexdem un reportage à la hauteur. يعطيك الصحة. كيف كيف، santé. Teččiḍ bien, umbeɛd ad txedmeḍ la sieste, ad targuḍ siwa iẓerẓer akken iberka. Lḥemdullah. Allez, zegreɣ ar Fransa, j'avais 11 ans, en 1959. Di 59 armi d ass-agi, il a fallu ad ruḥeɣ ɣer dagi, ar taddart n wawal, ad s-nsemmi taddart n wawal, maɛlic, bac ad ẓreɣ tidekrin-agi, smektiɣ-d l'enfance-inu, deg wasmi fi sɛiɣ 11 n sna. Nekkni neqqar-as iferrugen. Nekkni neqqar-as tideknin. Tideknin, akka, tideknin. Neqqar-as tideknin. Alors, nekkni tideknin-agi ur tent-nesɛi ara ṭṭerf deg uxxam n zik di taddart-nneɣ, nesɛa-tent berra n taddart. Cfuɣ ad xedmen akkagi, akken ad qqaren, ad iqqar lexrif, ad qqaren iniɣman. Mi tameddit deg wasmi kan ẓer yexṣer lḥal, qqaren nruḥ ad nesmnenni. Ad nesmnenni. Neqqar ad nruḥ ad nesmnenni, c'est-à-dire ad nruḥ ar wanda llant tinatin-agi, ad tsembibben ta ɣef ta, ta ɣef ta. Yelha winna, parce que deg-s yetteffeɣ même, yetteffeɣ la pression yana daxel. Voilà. Bac ad qqaren akken lɛali. Nekkni neqqar, nesɛa tixxamin, neqqar-as ṭṭerḥa, ad nruḥ ad nesmnenni. Ṭṭerḥa, ad nesmnenni ṭṭerḥa. Ad t-fesren, umbeɛd deg yiḍ, akken ur tezzegt ara, ad t-rren ar daxel, dinna neqqar-as ad nesmnenni. Ma fama. Allah ibarek. Oui, oui, je l'ai vu. Donc, wigi d leḥbab-nneɣ. Daɣen, nekk bɣiɣ ad smektiɣ lḥaǧa, ad cekkreɣ mliḥ imezdaɣ n taddart-agi. Tiliwa, neɣ Tiwal. Tiwal, parce que yesɛa le sens tiliwa. Alors, tiliwa. Tiwal, Tiwal, Tiwal. Tiwal, Tiwal. Tiwal, At Wawal. At Wawal, Trukza. Laxaṭer nruḥ-d ar dagi, c'est simple, qublen-aɣ-d, yani, akken lɛali. Donc, wwin-aɣ, on a visité, anda xedmen la colline oubliée. Nga tamawt la dégradation, yani, yeḍran dinna. D lḥaǧa, yani, yesseqraḥen cwiya, ama d lebɣi, lukan amkan i t-ḥerzen, du moment xedmen un film deg-s, yeqqim-d di l'histoire, c'est le premier film n teqbaylit, ilaq ad yeqqim dans l'histoire, xas ulamma akkagi, llan wid yettruḥun ttakuren, d-iniɣ akkagi, c'est le truc, c'est le mot, ablaḍ-nni, iwakken ad t-zenzen anda nniḍen, il dégrade un site historique, iwakken ad xedmen, ad ɛemren d abiṭun, yella ublaḍ, lḥemdullah, ad ruḥen ad rẓen acu, ils n'ont pas besoin ad ruḥen ar dinna, bac ad dégrader le site-nni, ama d lebɣi, xas ulamma, de toute façon, ahuddu yeshel. Construire daɣen, c'est encore plus facile. Xaṭer xilla i s-iqqaren lebni yewɛer, non, d win i yesehlen, il suffit d'un peu de volonté. Donc, tugniwin akken d-twalam, taddart-in dégradée, neẓra, je suis sûr et certain belli ad ilin yergazen, surtout ilmeẓyen-agi qerḥen-ten lḥal, arrac-agi, l'association, u mazal tudrin akk i d-yezzin dagi, u tura ça concerne, évidemment, ça concerne toute la Kabylie, ça concerne tous les Kabyles, ça concerne même wid yettwalin akka, qui ne sont pas Kabyles, iqerḥ lḥal parce que un site amihin, on n'a pas le droit ad t-neǧǧ akkin. Donc, je suis sûr et certain qu'il va être restauré. Inchallah, asma quand il sera restauré, ad nuɣal daɣen ad nxemmem un autre film dihin. Ad t-visiter, ça va être un lieu d'attraction, de tourisme, ilaq ad nawi s lexbar s lecɣal-agi. Donc, reportage-nneɣ yettkemmil di taddart n Tiwal. N Tiwal. Smeḥt-iyi. Zi Lḥanafi, c'est l'aîné. Zi Lḥanafi, c'est l'aîné taddart. U keččini a Rabaḥ, ad d-tadreḍ dagi, xaṭer kečč i d-yewwin teffreḍ dinna. Donc, ad d-tadreḍ dinna, ad d-tadreḍ. Arwaḥ dagi bac d-yeffeɣ wudem-ik. Yettemcabi, sawalen-as, as-d dagi, parce que wagi qerreɛ-agi. Sawalen-as Robert, Robert. Hein? Sidi Ɛli Ḥeǧǧaǧ, tanemmirt tameqqrant imi yeqbel leɛraḍa-nneɣ, yerra-d i tiɣri-nneɣ. Isem-is tiɣri n Tiwal. Ad k-smreɣ yiwen bac ad d-yehder. Voilà, ruḥ armi d lkisan. Inchallah, aql-aɣ nkemmel akka tura, village ad t-id-iẓur ikul. Ad nprésenter awal nesɛa. Mazal, شو الوحيد؟ Tiwal, inchallah, ad tferḥem. Yeɛni, win iɛǧeb lḥal nezzeh. Voilà. Yeɛǧeb, jusqu'à présent, yeɛǧeb lḥal. Mazal les surprises, ur d-qqareɣ ara kullec, ur k-teqqimeḍ did-neɣ. Ddu yid-neɣ à la suite n reportage. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar taddart n Tiwal. Tiwal d yiwet n taddart i d-yezgan di tɣiwant n At Mɛuc, i d-yusan deg unzul n Bgayet. Tiwal tezga-yas-d di lǧiha usamar, la taddart At Xyar anda i turni lfilm La Colline oubliée, di Twertiran. Tama ugafa tella chef-lieu de la commune n Tnayen. Deg umalu tella, illa taddart Ugemmun akked Uctug, anda i turnin 30% daɣen lfilm-nni Macahu. Deg unzul illa Ssaḥel. Ssaḥel anda i d-zeggun medden azemmur deg ccetwa. D wasif n Busellam i iferqen la wilaya n Bgayet d Sṭif. S la rentrée n taddart n Tiwal, donc à partir de là, c'est Tizi n Tedmamt, il y a quatre chemins. Abrid-agi yettawi ar Isem-is taddart n Tiwal mbeɛd? Tizi, winna, c'est le chef-lieu n Tnayen. C'est le chef-lieu. À 3 kilomètres ad naf taddart n Tiwal, un quatre chemins, abrid yettruḥ ar Ugemmun. Wagi yettruḥ ar Bni Wertiran. D'accord. Win ar Ugemmun, wagi yettruḥ ar Ugemmun. Acu tettwaliḍ isem-is uḥriq-inu kundi? Aḥriq-inu am yal tirejwanin. Ṣṣubb akessar. Zik fi azemmur, ad nṣubb akkin, abrid-in yettruḥ ar Iɣil Waḍu. Taddart-inna, qqaren-as Iɣil Waḍu. Alors, amdun-agi yefser, tinna, Iɣil Waḍu, tesɛa Buḥemza derrière, la kra-tinna, Buḥemza. Voilà, tacewwaft Buḥemza. Ad nṣubb ar taddart n Tiwal, voilà. Tixxamin-in yuksar, yuksar ukkit. Iɣeldan, i dépend de Tiwal, de toute façon, toujours, taddart n Tiwal. Nesɛa abrid i yessalayen syagi vers taddart n At Xyar, anda i nexdem le film La Colline oubliée, la crête ḥenna. Voilà, At Xyar, Lǧabya, i s-qqaren. Voilà. Ɣef wayen yeɛnan taddart n Tiwal, llan deg-s azal n 800 imezdaɣ, wigi d'après les statistiques de recensement i yellan, 2000 kullec. D acu kan, ass-a, d acu nettwali, azgen ameqqran, lekter n lɣaci, ffɣen akk di taddart-agi. Taddart n Tiwal tettwassen s winna s les cardons, s la spécialité les cardons, ɛla xaṭer zik-nni, uqbel tagrawla, uqbel tawra, llan xilla n lɣaci, xilla yemdanen i yeffɣen ɣer l'immigration, sinna wwin-d lmitier-inek i yellan d agerruj ɣer ɣur-neɣ neɣ d acu. Donc, le métier-inek ass-a, nezmer ad d-nini belli le chômage di taddart-nneɣ yenqes mliḥ mliḥ par rapport ɣer tudrin nniḍen. Ɛla xaṭer azgen ameqqran de la jeunesse, deg ilemẓiyen-nneɣ, ɛna ils sont implantés à travers tout le territoire national, c'est-à-dire ama deg tamiwin n Lezzayer merra, ama deg ccerq, ama deg lɣerb, ama deg ṣṣeḥra, kullec. Donc, tigi, c'est une spécificité ur telli ara deg tudrin nniḍen d kullec. Ass-agi ɣas akken widak nniḍen lemden ṣṣenɛa-inek, lemden le métier-agi. Daɣenni, d acu ara d-nini ɣef taddart-nneɣ, belli taddart-nneɣ ɣas akken d taddart d tameẓyant, taddart ur tesɛi ara xilla lɣaci neɣ d acu, mi deg tegrawla n 54, ass i d-tekker tawra, azgen ameqqran akk inek-it, ulac axxam ur sɛin ara yiwen neɣ sin n ccuhada d kullec. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli ass-agi taddart-agi tesɛa 104 n ccahid, akken tettwalim deg teswiɛt-nni llan 100 n yexxamen tura, actuellement, mais lukan ad nuɣal ɣer 54, nezmer ad nini ahat 50 familiyat kan i yellan, par rapport au nombre-inek i yellan n ccuhada. Nekk bɣiɣ ad xedmeɣ yiwet lḥaǧa kan, ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Taddart n Tiwal tesɛa yiwet lḥaǧa ur tettfak ara, isem-is la jeunesse. Nekk toujours ad n-remercier mliḥ mliḥ, meẓẓi neɣ meqqer. Ttsellimeɣ ɣef taddart-iw, ttsellimeɣ ɣef la famille-inu, bas ttsellimeɣ ɣef leqrib-iw akka, ṣaḥit. Cehden yeẓra-t yettɛeddi, rnant-as-d deg wesɣar. Kra i ẓriɣ d kra i yeḍran, ad ncehhed s nnbi d lmuxtar. Ttedduɣ ad ttṣalliɣ, ɣef nnbi heggaɣ leḥruf. Cehden yeẓra-t yettɛeddi, rnant-as deg wawal lexluf. Kra i ẓriɣ d kra i yeḍran, ad ncehhed s nnbi lxuf. Ad ṣelliɣ nnbi fell-ak, d kečč ay d lsas n ddin. Ḥemmleɣ wi izekkren Rebbi, ma yerna iɛuzz lwaldin. Ddunit i tettseggem, laxert ad s-yawi leɛwin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aḥnin wi izekkren Rebbi, ul-is d lebda yemmut. Yeqqim ccɣel ur t-yesɛi, yettḥebbir siwa f lqut. Wama wi izekkren Rebbi, dima yettmektay-d lmut. Tidet, yak? Tidet, tidet, wallah, tidet. D ayen yellan. D ayen yellan. Ssalam ɛlikum, deg ssya alamma d lexmis. Ɣer Sidi Ibrahim Uɛemmer, yeḥya lɛid d warraw-is. A tura, yekker-d lqum ur yeɛlim ara akk d acu i iɛeddan akk. Aḥeqq Rebbi. Xaṭer wigi merra ur ḥkiren ara akk i la guerre akk. Kečč ur teḥkireḍ ara i la guerre. Deg la guerre ɣer akk i tlulem akk. Iwa, menhu? Way mačči d mmi-s Belqasem. Win atan Waɛrab-nni. Awi tarabiwit-ik, tarabiwit-ik, i d-ɛeqleɣ. Sɛiɣ acewwiq a Nna Ḥlima, acewwiq n zik. A Sidi Ɛebderreḥman, la la bu ṭṭebbatir n ttaḥcir, la la bu ṭṭebbatir n ttaḥcir. Mi ara d-imlil leɛdu-ines, la la iqelleb-asen lakuftir, la la Ǧuda n Ɛebderreḥman, la bu ṭṭebbatir lkanan, la. Mi ara d-imlil leɛdu-ines, la iqelleb-asen ikamyunen. Ceqqer sidi, sidi, asen-d-ad lmeɛna. Nniɣ-am, ukan d-iban ṣṣut-im akken lɛali. Rnu-d yiwen, tura rnu-d yiwen, yiwen n zzhu. Aql-aɣ am Tizi Wezzu wayes. Win akka kra yiwen n ccɣel umexlul. Aql-aɣ isem uzhur akk. Yettemcabi ɣur-i. Ana ḥedd cwiya. Ini-as ass-nni lexmis deg uzal, lxelq temsazzal, d adrim iɛell fell-as. Ffɣeɣ-d Mṣara n Lɣewwal, tamdint n Hewwal, d Lgayez i iḥekmen fell-as. Tura mi wwḍen lḥudud, tikli deg lmulud, lmeḥna Rebbi ad tɛeddi. Aya deg ixef-iw megrud, nettwaret leqyud, fukken leḥbab nettḥibbi. Ad tellaḥ ternum lejdud, ccetwa teddu-d, nugad ad ɣ-iṭṭef ukridi. Abrid i Uqbu teṭṭneḍ, tazfuft ad tawḍeḍ, ɣer leḥkem n juj debbi. Juj debbi tehder telḥeq, aql-aɣ nɛewweq, fkiɣ-d rmesya ad tt-nawi. Tumru, tundu, tumru, tundu. Rnu-d, rnu-d, rnu-d. Ida teḥkumeḍ i Buɛemmar n Gezɛan ččuren. Yettɛanaden tiyessetma. Aqcic rebban-t-id dlal udem-is am lhalal. Ma yeṭṭef abḥal ajewwaq. Aqelmun yeqqel ɣer iṭarren, lweqt iṣaren, tɣab talba d aremmaq. Ba, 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 ba. Aqelmun yeqqel ɣer iṭarren, tɣab talba d aremmaq. Am yaɛfur. D ayen yellan, yak. D ayen yeḥqer, d ayen yellan. Wellah, d ayen yellan. Ttruḥun-iyi. Ur ttalaḥqer bara uḍrar. Nniɣ-am, kemm i ten-ixeddmen, neɣ tessneḍ-ten kan? D almad. Aywa iɛeddan, lḥeṭṭa, nekk ddeqs aya deg leɛmer-iw. Gniɣ leḥfaḍa deg 11 n sna. Deg 11 n sna i ǧǧiɣ tamuqra. Wala deg 11 n sna. Ma nɛeddel-nni agerwaw, ur d-baneɣ ara deg urwaw-nni, agerwaw-nni d aɛlayan, nekk rqiɣ akka d akessar. Ɣef 11 sna i tezweǧ. Ay, ɣef 11 sna i tezweǧ. Nniɣ-am, ussan-nni, ma kent-xeḍben zzwaǧ, d baba-m i kem-ifkan, d kemmi, neɣ d kemmi i teẓriḍ, ur teɛlimeḍ ara? Baba yemmut. Sɛiɣ sin wayetma, yiwen atan mazal-it. Ma yella d yiwen ḥnin mliḥ. Ma d yiwen ur ḥnin ara. Umbeɛd nekki, xems merrat i yi-tuɣ, yerna d mmi-s xali. Xems merrat i yuɣ tiɣri deg wass. Leɛca ɛedɣ imensi, nniɣ, taqcict n 11 n sna, ttnawal ɣur-s, xeddmeɣ ḥaca tiwuɣa akk. Jamais tenɣa yiwen meɛna akk. Qerbi. Tuɣ-d-iyi xems merrat deg wass. Nniɣ-as i xalti, nekki ṭaya ad iruḥu. Ay yekcem lḥal, niɣ ad yawi wasif, niɣ ad yili deg uxxam-nneɣ. Iqqel deg tẓallit n lǧameɛ. Nniɣ-as Ḥlima tenna di ṭaya ad iruḥu. Ini-as kemm d taɛeggunt. Nniɣ-as ma d taɛeggunt, tenna-d akka, ma d tameḥrut, tenna-d akka. Waḥeqq kra n yidewwaren dagi imuma, incallah, deg lǧennet akk ara nemlil. Aḥeqq Rebbi, ad lɛunǧa irra-yas Rebbi d taḍuṭ. Ad kemmceɣ deg lɛunǧa irra-yas Rebbi d taḍuṭ. Herbeɣ-d leɛca. Ttɛuddeɣ ad yali wayyur, ur t-d-lgerra. Irmel yiɣes tanay lkurḍat-iw. Yiwen ɛad ur yezger, mačči xili n zedger. Awḍeɣ-d ɣer uxxam, baba yettebɛed. Yenna-as i gma, uletma kemm ay tella, niɣ ad nruḥ agemmun. Sɛiɣ uletma deg ugemmun. Yenna-as uletma nekk i tt-id-iwin. Yenna-as weḥd-s i tusa. Yenna-as tebɛeɣ tiǧerriwin-is. Yenna-as ay tt-id-qelɛeɣ lǧerra-s ḥudan-as. Yenna-as lamma yetɛelleq deg yimesyan. Yenna-as ffeɣ yečča akk uḥwaǧeɣ ara. Yeɣra-yi-d yiwen ɛemma akka yini, yusa-d, qqaren-as Ɛebdellah Waɛrab, atan d tamectalt ay Lḥusin. Yenna jmiɛ liman yergazen lɛali, lukan ur neṭṭal ara ɣer ɛemti-k aɣ-d-iččuren axxam, yenna-as ur teqqel tfiṭar-ik, ḥaca medden i tt-id-yurka. Taqcict idan ma yesnabi tt-id-awin tmuqra teqqar-t. Yenna-as nekk sɛiɣ tameṭṭut, yenna-as texdem akka ifassen deg urekti, d acu i d-gan d lmuckila, yenna-as zwi ifassen-is truḥeḍ. Kra d umeslay ur nezmir ara ad nkmandi deg lerwaḥ-nneɣ. Lekmanda-nneɣ d Sidi Rebbi lɛalamin. Yenna iqerray-nneɣ ketben deg usenduq, ula anda iruḥ. Yenna-as ay ul-iw yal ma nruḥ deg uderwic. D acu ara d-yini, d acu i k-yuɣen tallit-a? Yenna-as ya ma nruḥ deg uderwic, ɣayel ad d-yini kra. Yenna-as d acu ara d-yini uderwic, wayen iketben deg twenza. Kulci mektub uqerray-nneɣ. Umbeɛd dinna jebdeɣ di Lɛin Qeddac. Tesɛa iberdan i d-kkḥeɣ, tamezwarut d tayula, tis tmertayen. Tlata i sɛiɣ dinna, yiwen ǧǧiɣ-t isbuddu f leḥyuḍ. Asmi d-ifuk uɣrum, iweṣṣa-d gma d-it-yewwin deg lḥemmam. Yenna-as i Urezqi Waɛrab, ma yemmut uzgen ad yas. Ma yemmut uzgen, azgen ad yas. Nekki berdeɛ lehwayec ḥaca timira, Rebbi ɣuẓrar u mazal yawi isɣaren, tɛerref ɣef ṭṭuriq-si i xali, yeḥka yerra-d lehwayec d ilmawen. D acu i k-d-irran, yenna-k yusa-d gma-m. Ɛeddaɣ refdeɣ-as ɣer lḥara n ufella, tarbut-nni demmreɣ-tt akka-yi, ufiɣ gma-nni, d acu i k-d-iwin a baba, jiǧi-tneɣ zik i yemmut, neqqar-as d gma-tneɣ. Yenna-k ruḥ pripari-d lqecc-im. Yenna-k iweṣṣa-d akli d leḥlu deg lḥemmam, yenna-as i Urezqi Waɛrab, azgen ma yemmut, azgen ad yas. Yekcem deg tewwurt, nniɣ-as briɣ-ak tlata fi tlata. Ameɣyul deg tlata. Kemmini iban urgaz. Nniɣ-as briɣ-ak tlata fi tlata. Ameɣyul deg tlata. Sɛu cclaɣem, nekki briɣ-ak deg uxxam, nekki briɣ deg uzniq, ɣas lɛibad. Ihun gma-s yawi wasif. Asif ikkat-it deg ummaṭ ara agummaṭ. Ibɣa ad t-ikkes deg ubrid. Xaṭer d bab n nnif. Umbeɛd, nruḥ-d akessar ɣer uxxam anda i k-id-yuqel ddunit. Yenna-k xali ad tawiḍ leḥwayeǧ, ad tawiḍ taqcict, ad neǧǧ imensi. Nniɣ-as imensi fkim ciṭuḥ, nekk ula d nekk xilla, lqecc-nnun ur t-ttawiɣ ara, aqcic ur t-ttawiɣ ara. Ibɣa Rebbi, ibɣa Rebbi axxam-agi ad yeɛmer. Yesɛa tameṭṭut, ur tesɛi ara dderya, ttgallan wid i tt-ifka lḥal, ad yettewreṣ. Ini makatib Rebbi ur nuri ɛla imi-s. Tameṭṭut-is ad tt-irḥem Rebbi ur tesɛi ara dderya, iruḥ yiwen ɛemmi qqaren-as Ṭaher Waɛrab, n dayi. Ikkat s tufyirt i wi Muḥend n Ceɛlan, d amdakkel n Tiwal, uṭen ɣran-as ɣef tmuqra, wwin-t Aqbu. Sellken-iyi deg Uqbu, takna-nni n Bayuz ur nesɛi ara akken dderya, xdem tabrat ɣer Lezzayer. Nnas-as atan tenbra d leflantiya, nekk d yid-sen nemmẓer, Aḥeqq lǧemɛa i d-yusan akka lxir, ur t-ẓriɣ ur t-teẓri. Siwa Sidi Rebbi lɛalamin d lɛalem. Ad iyi-ibɣa Rebbi, nekk tamɣart qudreɣ. Fka-yi ddeɛwa lxir a mmi. Win ibɣan ad yerbeḥ, ad yaɣ awal umeqqran. Axaṭer ur tjerrbeḍ ara ayen i ijerreb umeqqran, a mmi ɛzuzu. D acu i d-isegmen akk ay d liḥsan. Ibɣa Rebbi lɛalamin, kkiɣ aseggas d uzgen dayi, nnant-d lxalat nekkni ur nuḥwaǧ ara. Nuḥwaǧ dayi ad d-iniɣ ur tesɛiḍ ara. Ruḥeɣ. Yusa-d daɣen ayir. Yenna-yas gma ur zmiret ara i snat lxalat. Ur ttmariggment, ur ttmakkasent, ur ttmattaǧǧant i ccer. Yenna-yas ur ttwalaɣ ara tura ad ttwilleɣ. Isirna bab n uxxam-ayi. Yenna-yas ur ttwalaɣ ara tura ad ttwilleɣ. Dɣa argaz meskin yettɣamay deg uxxam. La ttwilleh Rebbi akter. La ttwilleh Rebbi akter a mmi. Ibɣa Rebbi ɛmer uxxam-ayi. Sɛiɣ-d. D nekk i k-t-id-ifkan, ay t-id-fkan. Atan uṭebsi. Hada Saɛdi. Hada Saɛdi. Kasen dali. Ad m-ifk Rebbi ayen iẓiden. Ncallah, ncallah. Kemmel. Ad iferq Rebbi bɣir ddunub, ncallah. Kemmel awal, kemmel awal. Kemmel awal. Bqaw ɛla xir ḥna u sṭurur. Ṣlat ɛla nnbi Muḥemmed mezkur. Bqaw ɛla xir ḥna u mcina. Li ḥwel tis ɛliya. Ddeqs n lehḍra niɣ mazal? Mazal, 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 rnu, rnu cwiya. Rnu cwiya. Ḥku-aɣ-d, ḥku-aɣ-d ɣef yimɣaren n zik-nni. Imɣaren n zik-nni. Imɣaren akked temɣarin n zik-nni. Aql-i nekk lliɣ d tamɣart, qqleɣ d tamɣart. Xaṭi, kemmini yusan double, tura aql-ik am d tamɣart. Kemmini d tamɣart n lweqt-agi. Ḥku-aɣ-d ɣef yimɣaren-nni n zik. Timɣarin-nni n lweqt wa iɛeddan kersent ijug culliṭ. Si 30 sbuɛ ur-sent ulac d acu ara ččent. Ad d-gren iḥbal uɣrum ad rsen f lekder. Win izemren ad t-id-yebdu. Nekk mi ddiɣ akka muggeɣ tislit. Ttaǧǧant-iyi ccer ur d-ssawaleɣ ara. Dehent-iyi-d abazin s waman ur zmireɣ ara ad d-iniɣ mačči akka. Ttɛayarent-iyi ur ttarraɣ ara awal. Iɛedda ad iruḥ Fransa, ggumman wid yettṣerrifen fell-aɣ ɛyan. Nniɣ-as ruḥ lhemm ad yeddu did-k. Tella yiwet akka i dayen akka leɛǧeb wawal mi tebriḍ. Nniɣ-as lhemm-ayi nettnaɣ, ad t-yawi deg ubrid ad iruḥ. Dɣa di la ttas lxawa deg uxxam ncallah. Lammi tura lliɣ sɛiɣ 33, per, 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 aql-i ggriɣ-d weḥd-i. Wallah. Amek ayɣer, acu i m-yeḍran? Acu i m-yeḍran? Acu yeḍran, acu yeṣṣaren? Bɣan ad ffɣen, ffɣen. Ǧǧan-kem dagi deg uxxam weḥd-m? Ih, ǧǧan-iyi-d weḥd-i. Mi tufiḍ iman-im? Ih. Ttasen-d ar ɣur-m lɣaci ttẓurun-kem? Ttẓurun s lxir. Neɣ ttẓurun-kem lɣaci? Ttasen-d ar dagi, ttwalin-kem? Ẓuren-iyi, ḥaca kul wi t-id ay iẓur. Ay iẓur. Tɛelleɣ s aqerra deg lhawa. Xaṭi, bɣiɣ ad d-iniɣ, amek ad Ma d win ad mmi-s yelli, atay. Amek ad s-iniɣ, amek ttẓurun-kem lɣaci? Ils viennent te rendre visite. Keččmen-d ar ɣur-m lɣaci, ttwalin-kem. Lǧiran keččmen-d ar ɣur-m, ḥemmlen-kem. Wama kan ay iɛeddan. Tura, ur d-iqqim kra lweqt-agi. Aqerb ur d-iqqim ara lḥenna. Fukk lḥenna. Ur s-iɣ wah. Ay iɛeddan, lɛibada am tament. Ad nekcem awal d aẓidan, aqeṣṣer d akka, aqeṣṣer d akka. Tura, iḥerf rbeɛd. D lweqt i d-yennan akka. D lweqt i d-yennan akka. Wallah, d lweqt a mmi ɛzizu. Wa Lezzayer zeɛma tura, wacu n Lezzayer? Ẓriɣ Lezzayer-nni. Ḥewseɣ ddaw tmurt, ḥewseɣ nnig tmurt. Illa liqa, illa liqa ya ayyuha ccuban. Illa liqa, illa liqa ya ayyuha lqiqwan. Tura. شبابنا شايت القسم أن نموت الشهداء من نعيش باستقلال. الضلال استعمار، قف ولا تلعبوا نار. Bɣiɣ ad n-tini ass-nni mi ddifilin akka, wellah yiwen ur d-ineṭqen akk. Asmi ruḥen ɣer tmeṭṭut n ccuhada. Masi, bismillah. Sandi takuran. Ay. Ad ttraǧu. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم. دعوة الخير يوما بكفة على أربعة الأركان. Awer llaẓen, awer nḥifen, awer ɛrun. Ad hen-yawi Rebbi d iberdan irebḥen, ncallah. Ad hen-iqqen Rebbi d iyeffusen akk, ncallah, bihden Llah taɛala. Ad hen-ig Rebbi dderya ṣṣaliḥa akk, ncallah, bihden Llah. Ncallah. Amin, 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 ncallah, amin. Ruḥ. 30 السلام عليك يا رسول الله، 30 السلام عليك يا حبيب الله، 30 السلام عليك يا خير خلق الله، ومرضى صحاب رسول الله. Rebbi qbel-itt, a nnbi xtem-itt, Rebbi qbel-itt, a nnbi xtem-itt, Rebbi qbel-itt, a nnbi xtem-itt, ncallah. Amin. Saḥit, saḥit, merci. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.